Hai. Oke, hari ini kita bakal lanjutin lagi anime Orb on the Movement of the Earth episode yang ke-12 ya guys. Episode kemarin itu kita udah lihat kalau ternyata si Nowak itu bapak dari Jolenta ya. Gue sedikit kayak itu wah, kemungkinan keciduknya mereka kayaknya ya gampang guys, gampang keciduk gitu. Cuman kayak ngeri-ngeri sedap gitu. Apakah setelah ini mereka bakalan jaga jarak sama Jolenta gitu, karena ya secara dia tahu Jolenta ini anaknya si Noah, yang dimana dia itu adalah, aku nggak ngerti itu apa, jadi bisa dibilang kayak ya interogasi, tukang interogasi gitu lah dia. Nah, kalau misalnya tetap Jolenta ini sama-sama terus sama Badeni dan si Okji, kemungkinan mereka bakal keciduknya cepet. Nah, tapi seharusnya ada taktiknya nih, karena si Jolenta juga itu nggak tahu kerjaannya Noak. Gue takutnya ya si Nowak sama Okji dan si Badeni ini merahasiakan. Si Okji dan Badeni nggak ngasih tahu ke Jolenta kalau bapaknya kerjanya kayak gitu, dan si Nowak pun kagak ngasih tahu kalau kerjaan dia tuh kayak gini. Dan Badeni sama Okji ini ya orang-orang yang bisa dibilang sesat. Bahkan si Jolenta pun sendiri juga sebenarnya bakalan masuk ke orang sesat itu guys. Wah, ini rumit sih. Ini rumit banget. Sumpah ini rumit banget. Udahlah, kita lanjutin ya episode 12. Inquisitor. Oke, Inquisitor. Badeni kaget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 . Apakah Noak mencium adanya mereka juga bakalan jadi orang sesat, termasuk orang sesat? Bener kan, dia ngerahasiain dari Jolenta. Penulis surat itu menemukan buku harian penuh kode saat dia sedang di kota. Oh, dan ternyata buku harian itu membahas astronomi. Buku dari siapa? Dan bukunya Badeni. Apa? Oh, bukunya Rafael. Bukunya Rafael apa buku yang dari si Kospias kok nggak salah? Iya nggak sih? Apa gimana guys? Bentar. Guys, mereka udah dicurigain. Oh, nggak dicurigain, masa sih? Tapi Noak ini licik loh. Dia saking telatennya sama gimana ya? Saking telatennya sama kerjaannya, kayak ngerjain tuh slow, kayak bener-bener nggak mengancam, nggak gimana ya, susah ngejelasinnya guys. Oh, Badeni nganterin.
Serius. Aduh, gelap banget sih, tolong dong. Gelap banget, guys. すいません。いえいえ、急にお邪魔してるのはこっちなのでね。ちなみに研究って主に何を？先生術です。火星が太陽と正反対の位置にある状態。すなわち、ショーの際に起こる災いについて。Oh, cuma astrologi yang ngebahas tentang planet-planet. どうですか？これは問題ないですね。 Ajay, main pinter buat ini, guys. Terus ngumpetnya di mana? これも問題ない。お手数をおかけしましたね。 Terus disimpannya di mana? Yang kata dia bilang dia bisa menemukan teori heliocentrisme. Lalu, そうでしょう。 catatannya kan dia udah katanya udah nemu kos. itu kalung Rafael. Dia tahu. Nawak tahu itu kalungnya Rafael. Guys, itu kalungnya Rafael, guys. Dan Nawak tahu. Nggak, guys, dia bohong, guys. Dia bohong. 大丈夫ですよ。 Bohong. Dia pasti nyari strategi. Enggak. Nawak nggak bakal kayak gitu, guys. Nggak mungkin. Nggak, pasti Nawak bakalan bikin rencana, guys. Itu dia ngeliat kalungnya Rafael, guys. Nggak, dia tahu, dia ngeliat. Dia ngeliat pasti dia ngeliat bikin rencana pasti. Nggak, dia pasti bikin rencana dia pasti bikin rencana. Oh iya, mereka rencana buat pergi, guys, dari kota ini. Ninggalin orang-orang yang di sini. Banyak kenangannya di sini.
除しすぎると間違いに気づきにくくなるのでは。それは研究にとって良くないんじゃ。 Iya. で、いや、偉そうにすいません。やっぱ俺研究とかわかんないし、素人のたわごとです。忘れてください。続けろ。キャスト博は誤差や手間のある現状の宇宙像に疑問を持って新しい宇宙を見つけようとしたんですよね。Ya. Dan kalian udah berhasil. 精度が高い Dia buat model yang sangat akurat. まあ Si Cospias ini ya. 運動説の範囲だったわけですけど、俺たちとキャスト博にはどれほどの差があるんでしょうか。紙の上、計算で誤差を競うことはできる。 Lu yakin? 最後の最後、 Oh, Oxy ini. 説が真理だとは誰も断言できない。 Oxy ini mau mereka kayak mengklaim ke gereja mungkin ya. でも彼は自ら自分が間違っている可能性を信じ、それを受け入れた。 Lu yakin? Lu udah ketemu ininya loh, si Noaknya. いや、そうじゃなくて、俺が言いたいのは、自らが間違ってる可能性を肯定する姿勢こそが学術とか研究には大切なんじゃないかってことです。 Mhm. 第三者による反論が許されないなら、それは信仰だ。 Oh, 信仰の尊さは理論や理屈を超えたところにあると思いますが、それは研究と住み分けられるべきでは。そして反論してもらうには他人が重要なので、あまり tapi nggak gitu di era ini. 君はなぜそんなことを思った？ Iya juga ya. Dia gimana caranya bisa mikir gitu? それが希望だと教わったからです。前の職場の先輩やネックレスの異端者、あの石箱に関わった二人とも自分以外に託すって姿勢に希望を見出してた。そしてあのことが Oh, dia terinspirasi dari mentornya, guys. 中止し、 Tapi kan di era yang itu, di era ini kan ribet ya. 託すとか任せるとか一見聞こえはいいですけど、 Iya. 実際他人が自分の思い通りに受け継ぐかなんてわからない。それどころか思いもよらない反論をされる可能性もあるわけで、だから託すなんて不安でとても希望とは思えない。でも実はむしろ反論や訂正をされることが託すことの本質というか、自分の思い通りいかない誤解とか事故とか予想外の存在とか、それを Mhm. 信徒にとっての異端者が、天動説にとっての地動説が、 Mhm. そういう他者が引き起こすねじれが現状を前に向かわせる希望なのかもしれないって思ったんです。 Gila, dia mikirnya sejauh itu loh. まあもちろん地動説はやばいから簡単に他人に教えるわけにはいかないですが、大まかには理解した。 Terus bagaimana lo mau menyampaikan? その話は大変危険だ。 Ya, bahaya coy. これはさっきも言った通り研究姿勢の話であって、進行上の危険は研究姿勢だからだ。その姿勢を研究に採用してしまうと、我々は目指すべき絶対真理を放棄することになる。そして学者は永久に未完成の海を漂い続ける。その悲劇を我々に受け入れろと。そうです。それでも間違いを永遠の正解だと信じ込むよりましては。 Gila, dia dapet tekad dari mana? Oxy, lu dapet tekad kayak gitu dari mana? その件については後日また考えよう。 Jangan deh, kalau kata gue ada bingung banget deh. Semuanya berakhir dengan kayak gitu. Masalahnya kalau mau ngungkap kebenaran. はい。いろいろとお世話になりました。 Mereka udah nih keluar dari kota nih. どうした？行かないのか？来た。あ？馬車が来てる。
Aduh, gak kelihatan. Oh, iya dong. 異端審問官の馬車だ。 Kan, Noah balik lagi. ここに来るまで何分かかる？おそらく4、5分。 Dia kan bener. それを火に入れてくれ。そしたら地下から逃げろ。 Aduh, mereka kabur, guys. 出たら行く。はい。 Aduh, kan. 手紙を一通書くっていうのは。もうそんな時間などない。 Aduh. Mereka nggak sebodoh itu makanya. Mereka, si Noah ini nggak sebodoh itu. 個人的な都合を押し付けるわけじゃないが、なんというか私にとって今回の仕事は特別なんだ。 Aduh, kan bener kan. Dia ngatur strategi, makanya buru-buru pulang tadi. 私の家族に近づいた。だからちょっと今の私はとても妙な気分だ。 Oh iya, karena udah deket juga sama Jolenta. ぶち切れてる。 Aku sangat marah. Coy, dalam banget suaranya. Aduh, takut ke. 私の計画だぞ。しかしこうなった以上中止だ。だいたい書くだけじゃ意味がない。昨日までだったら郵送できたが、今日から教会へ届く手紙は全て検閲されるだろう。だから手紙をかけても地下通路を通って教会に置いてかなき Cepet ゃ pergi, cuy. そんな時間はない。そんな詳細を説明してる時間すらない。それを捨てたとしても彼らが来るまでたった5分しかない。はあ？仮に何分あったら安心して逃げられますか？そんなのは無意味な過程だ。何分必要ですか？10分程度。 Aduh, mereka nyerah lagi, nggak mau kabur. Mereka nggak mau kabur, guys. Mau dihadang. おい、死ぬ気か？わかりません。ですが、時間は稼ぎます。君はバカか？彼ら聖職者に剣を向けることになるぞ。このままでは2人とも捕まる可能性が高い。だったら、一人でも生き残る道を優先すべきです。ことの重大さが分かってないが、これで君はほぼ確実に地獄に落ちる。この研究のためにそこまでする義理はないだろう。 Kalau kan si Oxy maunya masuk surga ya, guys. 俺が地動説の意味を知ったとき、多分感動したからです。そしてそれが日に日に強くなってる。何が言いたい？つまり俺はちょっと前までは早くこの世を出て天国へ行きたかったけど、今はこの感動を守るために地獄へ行ける。 Wow. Oh, so sweet. きっとそれは何かを知るということだ。 Oxy bener-bener berkembang dengan baik ya, guys. そうですか。ああ、そうだ。進学をこれっぽっちも学ばず、地獄もろくに知らん君のような素人は、得てして間違った選択をする。だとしても、あまり後悔はない。さっき自分でしてた話を忘れたのか。他人からの指摘を受け入れるのが重要だと言ってたろう。君の選択は、地動説という学術研究への関わり方として大いに間違ってるぞ。ですね。しかし俺は地動説を信仰 Wow. Mbak Denny nggak lari kah? 神よ、救世主は私たちに約束されました。私は復活であり、命である。私を信じる者は死んでも生きる。
慈しみ深き神、この世からあなたのもとへお呼びになったこの者を、どうか約束の通り、あなたの国にお受け入れください。Oh, didoain guys. 罪の棒しから解放され、永遠の光のうちに迎えられ、救われた人々と共に、復活の栄光のうちに立ち上がることができますように。 Didoain guys. 主によって。 Wow. Wow. Didoain dia. Nekat sih ini, udah pasti ketangkep. Udah pasti ketangkep. Wah, ini nggak berakhir baik ya guys, pastinya ya. 1 lawan berapa tuh? 2, 3, 4. Oh, 4 orang. Sama Noak 1. なぜあんなもののためにここまでする。この世に期待してみたくなったからです。投稿は断ります。話し合いませんか。各自判断で打ってよし。 Wow. Wow. Gue lupa kalian pedangnya si Oxy juga bagus loh guys. Ini hari pertamanya baru masuk kerja guys. Nih, Noak baru mengintimidasi nih kayak gini nih. Oh, jadi bisa dibilang yang kerja di bawah naungan gereja ini dia emang pada dasarnya itu punya pengalaman di bidang yang lama guys. Jadi kayak entah itu mereka punya trauma, pengalaman yang buruk dari orang-orang terdekat apa kehidupannya mereka. Jadi kayak mereka punya tekad untuk kayak membasmi orang-orang yang sesat ini katanya. Backgroundnya mungkin kayak gitu ya rata-rata. Tapi yang siap mati, wow, bener juga sih. Kalau misalnya lu siap mati, otomatis adrenalin lu ada dan lu badan lu dan otak lu itu fokus untuk kayak menyerang. Gak peduli lu kan. Hai.